Assalamualaikum, perkenalkan saya Evi, saya seorang bidan, saya bekerja di klinik milik PT Perusahaan Kelapa Sawit. Saya ingin berbagi cerita tentang kegunaan Alfameta. Ini menurut saya produk yang sangat rekomendasi sekali, apalagi bagi ibu yang memiliki balita. Alfameta ini menurut saya sebagai ini ya, penyembuhan alami. Apalagi sekarang lagi viral, nggak boleh pakai sirup ya kalau anak sedang demam batuk. Nah, menurut saya Alfameta ini sangat membantu. Nah, saya akan berbagi pengalaman yang mana anak saya yang berumur 1,5 tahun, masih bayi ya. Itu tiap bulan pasti dia ada sakit, kalau tidak demam, batuk atau pilek. Nah, salah satunya itu pasti dia ada sakit. Ya, jadi bisa dibilang anak saya yang kecil ini dia memiliki tantangan kesehatan yang selalu setiap bulannya dia selalu mengkonsumsi obat kimia. Nah, seminggu yang lalu anak saya itu kurang lebih 1 minggu lah ya, anak saya itu demamnya tinggi, naik turun gitu. Sudah habis 2 botol sirup paracetamol beserta antibiotiknya, itu demamnya turun tapi hanya dalam hitungan jam. 4-5 jam itu demam turun, setelah itu dia demamnya naik kembali. Nah, saya pikir kalau lihat sifat demamnya seperti itu berarti kan cara kerja obatnya sudah habis, makanya virus tadi itu kembali menyerang antibodi anak saya, lalu anak saya demam kembali gitu kan. Makanya saya coba beri ini Alfameta. Saya coba dia kasih 1 saset. Saya coba dia kasih 1 saset ini dengan campuran air hangat 300 cc. Saya masukkan ke dalam botol minum dia yang ada pipetnya ya, supaya nggak serak-serak. Itu dalam waktu 30 menit berangsur-angsur ya, saya kasihnya nggak sekali teguk habis. Alhamdulillah habis, dan dia suka. Karena kan hampir mirip air ini ya. Kalau ASI kan nggak ada rasa, karena anak saya kan masih ASI. Hampir mirip itu mungkin rasanya. Nah, setelah dia mengkonsumsi 1 saset Alfameta, itu saya beri dia ba'da isya, habis sholat isya tuh ya. Malam sampai pagi besoknya lagi, alhamdulillah anak saya tidak ada demam. Dari situ saya langsung, betul ya kata Mbak Mary, Alfameta ini bagus gitu. Saya kalau belum membuktikan sendiri, saya belum percaya sama omongan orang yang walaupun 1000 kali dia bilang ini bagus loh. Kalau saya belum membuktikan sendiri, saya nggak akan percaya. Dari anak saya itu tadi, makanya saya itu percaya bahwa ini nih wajib ada. Ini wajib ada di rumah. Karena apa? Ini sangat bagus untuk membantu penyembuhan ya, yang punya tantangan kesehatan. Ini bisa disebut penyembuhan alami tanpa kimia. Ini baik sekali untuk tubuh. Makanya saya setelah bertemu dengan Alfameta ini, saya tidak mau lagi memberikan anak obat-obat kimia. Walaupun saya bidan ya, saya orang medis, saya berusaha meminimalisir. Saya berusaha meminimalisir keluarga saya untuk tidak memakai obat kimia lagi. Dan saya anjurkan mereka untuk selalu minum ini setiap harinya untuk menjaga kesehatan tubuh. Karena ini memang sangat bagus sekali. Dan setelah itu, setelah anak saya demamnya turun, itu turun loh, total sembuh, tidak ada naik-naik lagi demamnya. Dan paginya itu saya beri lagi dia 1 saset, bayi saya tadi itu. Hanya 1 saset aja 1 hari itu. Sampai sekarang dia nggak ada demam. Nah, kebetulan 3 hari yang lalu papanya kan pilek, batuk, karena cium-cium dia, jadi nular tuh ke bayi saya. Nah, meler lah ingusnya, batuk lah sedikit-sedikit gitu kan, tapi nggak ada demam loh. Itu saya rutin berikan dia 1 hari itu 1 saset. Biasanya dia kalau udah ingusan yang masih bening-bening itu ditambah batuk, itu pasti dia besoknya tuh demam, pasti demam. Nah, ini sudah 3 hari ini demamnya nggak ada, hanya masih ada ingus, batuknya juga alhamdulillah cuma satu-satu, dan hari ini batuknya sudah reda, dan ingusnya itu sudah mulai mengental, dalam arti kalau sudah bentuknya seperti itu kan sudah mendekati masa penyembuhan ya kalau kita pilek ya. Nah, tidak ada demam dan tidak ada sesak, karena anak saya punya riwayat asma, kalau sudah batuk dia pasti sesak. Nah, semenjak dia rutin saya kasih Alfameta, sudah hampir 2 minggu lah ya, tidak ada lagi sesak kalau dia batuk. Dan hari ini dia sudah tidak ada batuk, tidak ada demam. Makanya saya bersyukur sekali ya, saya diperkenalkan produk ini sama Mbak Mary ya. Saya bertemu Mbak Mary itu di Facebook. Jadi ya hanya itu.
sharing dari saya. Mudah-mudahan pengalaman ini bisa bermanfaat untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.